Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Reka twongere tubaramutse amahoro y'Imana tubane ikaze inshuti nimwe bakunze bigaruje kuri Tarsis Hope Ministry TV. Ndabibutse ko tugarutse muri cyo kiganiro cyo guhimbaza Imana no gutazira. Kiganiro muzi neza ko namanda kibategurira nkongera nkakibashikiriza, ariko rimwe na rimwe nkaba nifashisha abo Imana yahaye impano zo guhimbaza no gutazira. Uyu munsi rero nk'uko mwamaze kubibona, uzinza kuba ndi jenyine, nza kuba ndi kumwe n'abatumire. Hano mvise abatumire babiri, umwe muri bo muramwibuka, twarigeze kuba duteramanye mu minsi iheze, aduhezagira mu ndirimbo zigiye zitandukanye. None munsi rero mugumane natwe, baduteguriye ibintu byiza kandi bimeze neza cyane. Jewe kuri micro ni Prote, turakingiwe, ariko kandi nyuma ya kamera ndacari kumwe na Emmanuel Graphic. Ariko nawe ndakwakiriye wewe ari ryambere dukurikiranye kuri no televiziyo icukora ni cyakindi, so nda subscribe ugira wiyandikishe muri no muryango. Ariko kandi wewe wamaze kuyandikisha icukora negeki, andika muri commentaire wakira abatumire, uvuga uti kaze mwe abatumire bahire. Reka rero ni bubafu bwanje ndi kumwe na Iva, nicyo nibuka yandi mazina nayivugire. Turaguha ikaze. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Mwebwe mwese mukidukurikiranye bugira kandi ndabashimira no kuma akazi na karibu. Yego. Hanyuma ushize nababwiye amazina, ariko nagoma nogire ndayavuge. Ni Ivan Nzeyimana Ezekiel. Yego. Hama nkaba ndabakunda cyane, sinabahevye. Yego. Narakunze mu rugo rwanyu. Karibu cyane. Nipfuje yuko nogaruka kandi tukongera tugafatikanya. Nuko kurundi ruhande tuza kuba turi kumwe n'undi mutumire mubona ko ari kuri piano, ariko aracurarangira Imana. Reka nawe tumwakire. Mwaramutse. Amahoro y'Imana abane namwe inshuti z'umusaraba. Amina. Ntiyawiteka ryo kugera muri kino kibanza. Yego. Reka manze mbipfurize amahoro y'Imana mu wese ahari. Abane namwe muri byose na hose mubanye no mu byanyu. Izina ni Claude Ndayikeza. Nkaba nsanzwe ndi umuririmbyi. Yego. Ndi no muvuga butumwa. Wow. Numva novuga ivy'ibindi turabishira mu bikorwa. Yesu abaho umugisha. Amena. Nawe turakwakiriye muri kino kiganiro cacu cyo guhimbaza Imana no gutazira. Naba tuza kuba duteramanye rero muri kino kiganiro cuno munsi, ariko nawe uraza kuba mutumire wacu mu gutwandikira muri commentaire ukatubwira muri zino ndirimbo bagiye kudusikiriza, bagiye kudushikiriza indirimbo yakoze ku mutima niyi yagukoze ko niyihe wifuza ko nibagaruka bazoririmba. Nawe uze ku mutumire wacu. Jewe ngo masiga inzira amavuta, ariko ndabakira gusa bizwe ndagaruka ndabe yuko umwanya bawurangije tuje gusezerana. Karibu sana. Murakoze cyane. Yesu cyate kwambiye. Cyangwa wambya cyagihe. Yabaye igiti ku mutima wawe. Jambo, oh,
jambo wambie jabarigiti kumutima kakabanga we jambo wambie jabarigiti kumutima amazi meza mumitima ikuyumuma byukuru iteka yakoze umurimo twese mfite impamvu yes amazi meza mumitima ikuyumuma byukuru iteka yakoze umurimo mfite impamvu yatembesheje amazi meza mumitima ikuyumuma byukuru iteka yakoze umurimo byukuru umutima wanje uratemera
Yesu Kristo. ushobora kuba uri mu gitanda cyawe, ushobora kuba uri ahantu wumva uturije, ushobora kuba wicaye munsi y'igiti, ushobora kuba uri mu biro byawe. Reka wibuke icyo Imana yakoze ku buzima bwawe, utangure gukomera Imana amashyi. Ubundi guhimbaza Imana ntabwo bikeneye kuba uri mu bandi bantu benshi, n'umutima wawe urahamyana n'icyo Imana yakoze ku buzima bwawe, ukumva wotangura guhimbaza Imana. Yes. Yesu ndagushimira, imirimo yawe Mana ni myiza. Yesu ndagushimira, imirimo yawe Mana ni myiza. Yesu ndagushimira, imigambi yawe Mwami irasohora. Yesu ndagushimira, imirimo yawe Mwami ni myiza. Yesu ndagushimira, imigambi yawe Mwami irasohora. Iyo Yesu ndagushimira, Yesu ndagushimira, imirimo yawe Mwami ni myiza. Yesu ndagushimira, imigambi yawe Mwami irasohora. Oya ntayindi nshuti we, ntayindi nshuti iri hano ku isi atari wewe Mana. Nuko duhengama tugahengamuka, twegamiye uruhande rwawe. Iyo ntayindi nshuti we, ntayindi nshuti iri hano ku isi atari wewe Mana. Nubwo duhengama tugahengamuka, twegamiye uruhande rwawe. Twegamiye uruhande rwawe. Mugenzi twegamiye uruhande rwawe. Ishengero twegamiye uruhande rwawe. Oya ntayindi nshuti we, ntayindi nshuti iri hano ku isi atari wewe Mana. Nubwo duhengama tugahengamuka, twegamiye uruhande rwawe. Yesu ndagushimira, Yesu ndagushimira, imirimo yawe Mwami ni myiza. Yesu ndagushimira, imigambi yawe Mwami irasohora. Yesu ndagushimira, Yesu ndagushimira, imirimo yawe Mwami ni myiza. Yesu ndagushimira, imigambi yawe Mwami irasohora. Iyo ntayindi nshuti we, ntayindi nshuti iri hano ku isi atari wewe Mana. Nubwo duhengama tugahengamuka, twegamiye uruhande rwawe. Ntayindi nshuti we, ntayindi nshuti iri hano ku isi atari wewe Mana. Nubwo duhengama tugahengamuka, twegamiye uruhande rwawe. Twegamiye umugabo akomeye, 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 twegamiye umugabo akomeye. Hezagira amano,
si gutunga n'icyo wahawe, gutungwa n'ibyumvise, kuko ibyavuzwe ni byinshi kandi byaramaze gushika bitwemeza bagiye kugaruka mu wa Yesu Kristo, bitwereka ko umwami wa Yesu Kristo agiye kugaruka. Harageze gutunga icyo wahawe, harageze gutunga icyo wahawe, icyo wumvise cyangwa wisomeye, uko ibyavuzwe byaramaze gushika bitwereka kugaruka kwa Yesu. Harageze gutungwa icyo wahawe, harageze gutungwa icyo wahawe, icyo wumvise
duhimbaza Imana. Yes. Kimunanira ageni yuhindura amateka uwari umushumba kaba umwami nta kimwe kimunanira ageni niwe wimura abatware akimika abandi mu gihe cye nta kimwe kimunanira ageni niwe wimura abatware akimika abandi mu gihe cye nta kimwe kimunanira ageni ukabona ishyanga rikomeye nta na kimwe kimunanira arashoboye niureba mu nda y'ingumba ukabona ishyanga rikomeye nta na kimwe kimunanira arashoboye. Tutambira umwami wacu Yesu Kristo. Tutambira Imana twese. Yes.
turashobora gutambira umwami wacu Yesu Kristo. Reka tutambire umwami wacu Yesu Kristo. nuko kiganiro cyacu cyo kuri uno munsi nano kirangiriye ariko bano batipe kabisa runo rwaruka rurangize mu mwuka ndatanzwe yamenga ndiyana reka mana yanje we runo rwaruka rufise impano zidasanzwe. Reka imbere ko dusozera kandi kino kiganiro no mwanya mwiza wahariwe guhimbaza Imana no gutazira mbaze nshimire bano basore baduteramishije. Iva ndagushimiye cyane, murakoze cyane. siko mashize mu mwuka man nareka gutambe jo bundi ana bose barantambishije. Ni byiza gutambira umwami wacu Yesu Kristo mu gihugu uri muzima, Yego mu gihugu ugihumeka ukomeye. Numva byo ni iby'agaciro mu buzima baza ko n'abadukurikiranye batamze kiretse abagwaye gusa. Imana ibaha umugisha. Ariko bo byashobokeye bagatamba muri kono gutazira ndazi ko bakiriye gukira. Crowd Yes. gushimire nawe. Ego naye ndabashimiye cyane ukuntu mwatwakiriye. Asante. Umwami Yesu abaha umugisha. Dushimira n'abariko baradukurikirana Yego aho bari hose. Ushobora kuba dukurikiranye ugwaye wakira ubutabazi biciye muri kuno guhimbaza Imana. Ushobora kuba dukurikiranye byacanganye utabona imbere n'inyuma wakire gusobanukirwa mu izina rya Kristo Yesu. Hallelujah. Kristo Yesu niwe asobanura ibyasobanye, niwe abishira ku murongo. Yego. Reka wakire ubutabazi bw'Imana biciye muri buno butumwa bwo guhimbaza Imana mu izina rya Yesu. turabashimiye rero mwe wese mwatwakiriye. Yego. Umwami Yesu abaha umugisha. Amen. Kandi si ukuvuga ngo turahejeje, Yego. n'ubutaha tuzagaruka. Nukuri ni cyo nagoma ndababaze rero murakoze ko mucemeye ntaranakibabaza uko mwaduhezagiye nca numva umengano ku wundi munsi twabahamagara mukagaruka. Murakoze ko muvyemeye. Hano imiryango yamayuguruye wabonye nta n'abasiti bo kwiga barabazibira. Turabashimiye cyane. Murakoze cyane. Imbere yuko umusiga inzira amavuta tubipfurize ibihe byiza, Byatwese. muze guturamukiriza abandi mutashoboye kuzanana. Ego. Sante sana. Ariko asanga we bahimbaye, Yego. muzotubwiye nabo nyene tubazane n'amahoro menshi kuko nabonye umenga ni mu rugo kwa data nyene. Erega hano imiryango yamayuguruye. Okay. Kandi hajya ngo ntawe utura ngo atugwe hasi, mutuye agashishiro mwatuzaniye ntawe ubatura hasi, ahubwo tuca tunezerwa. Okay. Mubabwire ko imiryango yuguruye muze dukorera Imana hakibona, Yes. ko buzababwira hatawugishobora gukora. Yego. Sante sana. Rero namwe batumire mwadukurikiranye, mwabonye ko no munsi twizanye twenyene, ariko umuhango duhawe nuko abatwakira twemere ko mu butaha tuzoza turi team ikwiye. Yego. Rero nizere ko mubirindiranya amatsiko igishika no kuri Twitter ugiye gutegura ibintu bizima tuzabashikiza kugira ngo bigende neza cyane. Ego. Arakoze cyane. Reka tubashimire namwe mwafashe akanya kanyu mukadukurikirana. Ikiganiro cacu nano kirangiriye, ariko impera y'ikiganiro niyo ntango y'ikindi. Ibindi biganiro biracabandanya, murushirize kudukurikirana. Tukadushimiye abatumire bacu, tukadushimiye namwe madukurikiranye, dushimiye abari mu bihinga bw'ivyuma, dushimiye na Emmanuel Graphic yatumye no masanamu mushobora kutubona dubisa amafresher ukunyene. Ibyo tubikeshawe nuko dusure duhure mu bindi biganiro bikurikira. Nawe utaha, bye bye. Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.